Hnub no nyob xwb peb los rhaub tshuaj haus tiv thaiv kab mob corona na. Peb los rhaub ib co tshuaj nws yog thwj suab, rhaub tim rau cov tshuaj toj siab los yog tias cov tshuaj lawv hu tias yeeb na yom. Cov no yog thwj suab na, thwj suab, tsw qab thiab tsw thwj suab tshaj plaws na. Cov tshuaj no tsis yog Hmoob Suav, tsis yog Hmoob Suav thiaj hais xwb na. Hmoob Nplog yeej hais tab sis yog cov laus laus thaum ub xwb lawv thiaj paub, cov hluas tam sim no lawv tsis paub na. Peb muaj ib tug yawg thaum ub nws ua tub rog yom, nws ua tub rog mas nws yeej tuaj hais rau peb tas li kom peb mus nrhiav los rhaub haus yom. Nws ua tub rog mas thaum ub mas nws hais tias lawv tuaj tua peb teb chaws no lawv tso tshuaj tso khes mis tuaj no mas cov Nyab Laj thiab cov Nplog lawv tsis muaj thiab lawv tsis paub no ces leej twg mus raug ces yeej tuag tag li os. Tiam sis peb cov Hmoob no ces yav ntuj thaud ces lawv haus na, cov yeeb no na, lawv haus, lawv nyiam nyiam haus ces cov laus ces lawv yeej muaj nrog lawv tus kheej na yom, ces nws muaj ib qho ces nws ho tshuav ib qho me thwj suab ces lub sij hawm ntawd ces lawv tua tuaj ces nws thiaj li mus tws tau ib qho me thwj suab ces nws thiaj muab coj los rhaub tim nrog tus tshuaj no, tim nrog tus tshuaj no rhaub haus ces nws haus tas ces nws kuj tsis ua cas yom. Ces ho cov tsis muaj thwj suab, cov tsis muaj thwj suab ces lawv muaj cov yeeb no, cov tshuaj toj siab no no ces lawv dig kiag ib thooj loj tsawv ces lawv muab coj los hlawv kub kub hnyiab ces lawv muab coj los rau kiag rau dej ces lawv mam haus xwb ces cov ntawd los kuj tsis tuag ib yam nkaus. Tsis tuag ib yam nkaus ces nws txij thaum lub sij hawm tshwm sim cov kab mob no los no ces nws yeej tuaj hais rau peb cov me nyuam txhua leej txhua tus tias kom pais nrhiav los haus yom. Tab sis mas wb tsis muaj cov no, wb tsis muaj cov no ces wb nrhiav tsis laib ces wb mas wb muaj thwj suab ntau, wb mas wb muaj thwj suab ntau tab sis mas wb mus nrhiav tsis laib cov no coj los rhaub ces kuv hnub no ob peb hnub no peb mus nrhiav nrhiav ces kuj laib ib qho me no los ces hnub no thiaj li coj los qhia rau peb hauv no rau sawv daws hais tias rhaub haus zoo thiab no yom. Yus kuj tsis paub tab sis cov laus hais tias zoo no ces yus tau rhaub haus na yom. Cov thwj suab no ces kuv twb muab tws laib li no lawm tab sis ntev ntev ces kuv tau muab lov me me, lov kom nws me me yom, vim tias nws phom phom xwb. Muab nws lov, txhob rhaub ntau thiab, rhaub ntau ntau ces nws tsw tsw thwj suab heev thiab. Peb twb haus ib lauj kaub lawm ces lauj kaub no lauj kaub thib ob. Tsis tas rhaub ntau ntau li na, cov thwj suab no mas yog cov thwj suab rog rog no ces tsw tsw qab heev li os. Peb muab tsaug li no, tsaug kom huv no ces muab rhaub rau lub no na. Muab rhaub rau lub no ces lub no mas nws npau kiag ces nws txhais os, tab sis mas koj qhib kiag no ces nws npau nws li, ces koj muab tso rau hauv no. Koj muab tso rau hauv no ces koj mam dig ib qho tshuaj toj siab. Nej dig ib qho me me no xwb na, dig ib qho me me no xwb ces nej muab tso rau hauv lauj kaub na, tso rau hauv lauj kaub, ces nej coj mus rhaub kom npau npau ces nej cia coj los hliv, txhob haus ntau ntau thiab, haus ib leeg ib nyuam khob no sawv ntxov, haus ib khob me nyuam khob me me, tsaus ntuj tej haus ib nyuam me nyuam khob me me no ces ob peb hnub koj mam rov qab haus dua xwb na. Ces nws yuav pab tau rau koj thiab nws yuav pab tau rau koj tiv thaiv koj lawv tus kab mob ntawd no na. Ces peb sawv daws, kuv hais no mas kuv hais rau cov ntseeg xwb, cov tsis ntseeg ces nej tsis rhaub los kav liam, tab sis leej twg ntseeg no los kuj ho los ua nrog kuv seb puas tiv thaiv tau li cov laus hais na yom. Rhaub laib na, Rhaub laib lawm ces mus npau kub kub tag kis na ces rhaub laib lawm ces mus ntxuav ib lub khob, peb muab ib lub khob ntawd los tiv rau peb haus. Ces tam sim no peb rhaub laib mus npau lawm ces peb hliv rau lub khob me me no. Tsis tas haus ntau ntau na, haus me ntsis xwb ua tshuaj xwb na. Haus me me ua tshuaj xwb. Kub kub. Tswb thwj suab tag kev na. Haus me me haus ua tshuaj, haus ib ntam ib ntam khob no. Haus me me no ua tshuaj ces ob peb hnub tej koj mam rov qab los haus dua. Ob peb hnub ntev tsawv li ib vas thiv ob vas thiv tej ces koj mam rov qab los rhaub kho me rau koj tsev neeg haus, nkuaj haus ntawd xwb ces xam maj pab tau rau yus tsev neeg no na, cov laus hais ntawd. Ces leej twg ntseeg no los coj mus rhaub haus, tus hais tias tsis ntseeg no los kuj ho txhob thuam thiab na.